Daina nakapalagpa ang sarong miyembro kang Ray Gutierrez Drug Group, kang arestaron kang pigkasar na bypass operation kan pinagsararong para sa Kamparakali PNP, Police Provincial Drug Enforcement Unit, asin Camarines Norte Police Intervention Unit, katuwang ang PDEA Regional Office, sa Purok 5 Barangay Tugos, Paracali, Camarines Norte, mag-aalas 4 ning hapon kang nakalis na Martes, Nobyembre 14. Pigbisto ang suspect na si alias J, 25 anyos asin residente kang nasambit na barangay. Nakuha sa pusyon kay ni, an apat na sadit na plastic sa shaylog ang pigtutubudan na shabu na may gabat na 5 gramo o 34,000 pesos ang standard value. Nasa kustodiya na Kamparakali PNP ang mga nakumpiskar na droga asin budel money sa suspect na naampangunyan sa kasong pagbalgar sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kailangan magkaroon sila ng intervention. So definitely mag-aanan ko sila ng community-based rehabilitation program kung medyo mild. Pero kung severe, i-refer sila sa rehabilitation facility. Then kung pusher naman sila, they need to undergo balay silangan, reformation program. Kaya nga nire-require natin ating mga municipality na magkaroon ng sariling balay silangan na program para doon i-address yung mga pusher doon sa mga barangay na yon. Asigurasyon naman kan otoridad na daisinda mauntok sa pagkondusir ning mga operasyon kontra illegal na droga. Ngani na makurtar na ang paglakop kaini sa banwaan. Siring man na magkadarakop na ang natatadang miyembro kang nasambit na grupo na padagos na nagpapalakop ng illegal na droga sa nasambit na probinsya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.